Ԥышәарак аҳасабала ауаҩытәыҩса ииҭо ари адгьыл аԥсҭазаараҿы иҟоу зегьы иреицәоу аибашьра ауп. Иара еилызкаахьоу аӡәыр дыҟазар, изхызгахьоу идагьы аӡәгьы изеилкаауам. Ҳара ҳҭоурых аҿы убас иҟалеит, зашҭа, згәара ҩеибашьрак ахьысыз аҭаацәарақәа рацәаҩхеит. Ланархәа ақыҭан инхоз Ҳабахә Дараба иҩны идәылҵны, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ахь ицеит иԥацәа фҩык. Урҭ руаӡәы иахьа уажәраанӡагьы ихабар рыздырӡом. Егьырҭ ахәҩык еибганы рыҩныҟа ихынҳәит. 1948 шықәсазын аибашьраҟынтә игьежьыз Ҳабахә иԥа Мџьыҭ иашьцәеи иареи рлахьынҵа шьҭа ахылара рықәшәеит, иара иԥацәа рыԥшьҩыкгьы, Виталигьы, Игорьгьы, Гулигьы, Џьубигьы, Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра ианалага. Аибашьра ианалагаз аҽны, Мџьыҭ Дармаа иԥшәмаԥҳәыс Чачбаиа Ардеи иареи рыҷкәынцәа аԥшьҩыкгьы рашҭа инҭыҵны Аԥсны ахьчаратә мҩа инанылеит. Дармаа ргәараҭаҿы санаанагаз, сқәыԥшӡан, аха убри аахыс исгәалашәо ирҳәо, арҭ дара рыжәла маҷуп Аԥсны, аха еибашьцәоуп адармбақәа ҳәа абас рзырҳәон. Уи агәра злауго Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа иалахәын ҩнаҭак аҟынтәи хәҩык аишьцәа. Аӡәы Дикран зыхьӡыз Адармаа хабарда дыбжьаӡит, иахьагьы дахьыҟоу ҳаздырӡом. Егьырҭ ахәрақәа ӷәӷәаны ироузаргьы, ихәахәа-жьахәаны аибашьра иалҵгәышьеит. Аибашьра иалагаанӡагьы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзын ҭынчрамызт. Уажәы-уажәы имҩаԥысуан аилаҩеиласрақәа. Еилызкаауаз зегьы ирбарҭан аибашьра ҟамлар шамуаз. Аишьцәа Дармаа усҟантәи аамҭақәа инадыркны иалагахьан рыԥсадгьыл ашәарҭа иҭазыргылоз ахҭысқәа рҿагылара. 1989 шықәса цәыббрамзазын Гәдоуҭа имҩаԥысуаз амлашьратә акциа далахәын аишьцәа реиҵбы Џьуби. Урҭ аамҭақәа рзын аиҳабы Витали иҩызцәа ԥыҭҩыки иареи еицны Аахыҵ Уаԥстәыла иҟан. Асетиаҟа ацара аҭахуп рҳәеит, иҟаҳҵои рҳәан аҷкәынцәа. Ацара аҭахзар ҳцотоуп нас. Убасҟан уи ииунь 92 шықәса рзы. Гәдоуҭантә фҩык ҳаҟан, Тҟәарчалаа хәҩык ыҟан, Очамчыраа хәҩык ыҟан, Гагра, Сухумский раион, 26-ҩык ҳаҟан. Ҳахьнеиз нас уа раԥхьаҵәҟьа Нальчик ауп ҳа ҳахьнеиз. Нальчик ҳахьнеиз, Шанибовгьы уа дҳақәшәеит, дҳақәшәеит ҳа нас иҿы ҳнеит, раԥхьаҵәҟьа иҳақәшәаз Гена Ламиа иоуп. Нас дара нас рызегьы царҭақәа, арҭақәа рдыруан, егьиуан, нас урҭ ҳрыманы Владикавказ ҳнеит. Ланархәа ақыҭа инхоит актәи абригадаҿы ԥшьҩык аҷкәынцәа раҳәшьа заҵәы. Арҭ аҷкәынцәа аԥсадгьыл азын даара аџьабаа рбеит. Дара рыԥшьҩык аҷкәынцәа. 1989 инаркны абарҭ аҷкәынцәа Гал инаркны Ԥсоу аҿынӡа ахҭысқәа иҟаз Звиад Гамсахурдиа усҟан президентс дыҟан, хҭыск аҿы ҳахьеицымз егьааӡамызт. Гуликгьы, Игорьгьы, Џьубигьы. Виталик усҟан аорган аҿы аус иуан, усҟан иара иауӡомызт аусқәа ихы ааирԥшыр. Ҳара ҳаицын Гаграҿы, убра ахҭыс аныҟаз, ҳаицын Лыхнытәи ахҭыс аныҟаз, апап аӡы иԥшьон, Ԥсоу дцаны данаауаз, убасҟан абџьарқәа анрымаҳхуаз, убасҟантәи аамҭазыгьы ҳаҟан. Иҟан, уи 89 шықәсоуп, 89, 90 ашықәс аҟан, усҟантәи аамҭазын Аҟәа ГИСХ ҳәа иҟаз, абра ауниверситет ахдыртлара анырҭахыз, убасҟантәи аамҭазынгьы убрагьы аџьабаа ҳбеит. Ҳара ҳаидкылара аҭахӡамызт, ҳа ҳқыҭа аҷкәынцәа имаҷӡамызт еицыз. Усҟантәи аамҭазын аԥсуа ҷкәынцәа, ҳара Ҟәланырхәа ҳамацара ҳакәӡамызт, Аԥсны зегьы гәыкала аԥсадгьыл дырԥшӡар рҭахын. Убас аилыхарақәа шцоз ауп хырԥашьа змамыз аибашьра ишалагазгьы. Ҭынч ҳхы ҳақәиҭны жәларыкра ҳасабала ҳанхар зҭахымыз, ҳадгьыл ҳамазкуаз ақырҭцәа бџьарла еиқәных, рырхәҭақәа рыманы Аԥсны иалалеит. Аибашьра ишалагаз анраҳа аҽныҵәҟьа аишьцәа Дармаа иҟаҵатәыз рдырит. Витали Гәдоуҭа днеины 140-ҩык инареиҳаны агәыԥ иманы Аҟәа дааит. Асааҭ 11 рзыҳәа абри Гәдоуҭа араион агьы нас инҳаҳаз. Асааҭ 11 инаркны нас аҽеидкылара ҳалагеит. Абџьар змаз дыҟан. Абџьар змамыз иаҳа ирацәан. Абри раԥхьатәи агруппа, агәыԥ ахьӡуп, 140-ҩык иҟарҵа абри Гәдоуҭа абџьар змаз, усҟантәи аамҭала изларҳәо еиԥш, абри бџьарла еиқәшәаз ҳәа уҳәозар, 140-ҩык сыманы сара Аҟәаҟа сцеит, асааҭ 8 рзыҳәа, ани 140-ҩык исыман иҩазгаз Вова Аршбеи сареи ҵаҟа ҳаанхеит, 140-ҩык ишаны абри агород нас иаҭахуп ҳәа ахьырҳәоз ашҟа ауаа ҳшахьан. Хәымҽхан абри 140-ҩык анцоз, сеиҵбацәагьы убра иҟан. Игор абра абџьарқәа аныргоз абри лахьхьи Бамбора ҳҳәоит, нас, зегьы ирдыруоуп уи, нас, убра ԥшь-стволк автоматқәа игеит, атапанчақәа ԥшьба-хәба игеит. Автомат иигаз аҿынтәи атапанча, Хагба Виталик ҳәа дыҟоуп, абра ҳгәылара дахьынхо, атапанча ииҭеит, автомат зиҭаз, егьырҭ автоматқәа дара рыхҩык иршеит. Ахаҵа иԥышәагоу аибашьра ианалага, ҳаԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла, дасу илшоз ала рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу иаразнак иаадырԥшит аишьцәа. Цәыббрамза анҵәамҭазын Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҟаиҵаз адҵала Витали Аԥсны аҳәынҭқарра акомендант ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵан. Уа дыҟан ԥхынҷкәынмза нҵәаанӡа. Анаҩс аԥшаҳәахьчаратә баталион еиҿкаамзар амуа ианалага, Витали Дармаа дҟарҵеит аԥшаҳәахьчаратә баталион аиҳабыс. Сааит, нас, Владислав дансыԥхьа санааи, нас, иара аухаҵәҟьа Какалиа комендантом республики ҳәа дҟаиҵеит, сара ихаҭыԥуаҩыс и Гәдоуҭа комендант ҳәа. Убри Гагра ҭацәыкгьы иаамышьҭахь мызкы аҟара убри акомендатура ыҟан, мызкы аҟара. Уи аамышьҭахь агарнизонқәа ҳәа иҟарҵеит, агарнизонқәа аныҟарҵа, сара сҳәеит, сахьыҟаз сцоит, сҩызцәа рышҟагьы ҳәа ус анысҳәа, абаталион еидкылатәуп рҳәеит. Уи декабр азы ҳауп, абаталион еидкыланы, ноиабр, декабр, ноиабр, декабр абас примерно. Абаталион еидкылатәуп рҳәан, нас абаталион еидкылара салагеит сара. Отдельный батальон береговой охраны. Дармаа аишьцәа зегь раасҭа илахҿыхыз, ҭынч џьарак изымтәоз Гәыли, Лиали ҳәа зарҳәоз, аибашьра шцоз жьҭаарамза анҵәамҭазын, иҩыза Герман Ақаҩбеи иареи абџьар аашьҭыхны ицеит Мрагыларатәи афронт ашҟа. Уа иахьнеиз дара Кындыӷаа ргәыԥ иалалеит. Излаз агәыԥ Дамаск ахьӡырҵеит анаҩс, командирс даман Вадим Гәынџьиа. Мрагыларахьтәи афронт аан ҳа ҳахьеибашьуаз, аԥхьаӡа аибашьра ианалагазы, абџьар змаз хәҩык аҷкәынцәа, Разаӡыхь аҷкәынцәа ыҟан, Гәдоуҭатәи Цушхәа Русҭем аҷкәын дрыцын, убри аԥхьатәи агәыԥ Кындыӷ еибыҭан. Аԥхьа ҳаналагаҵәҟьаз хәба ракәын абџьар иҳамаз, хәыҷы-хәыҷла трофеин иаҳгаз абџьарқәа рыла ҳшеиҵыхуа ҳалагеит. Октиабр 92 рзыҳәаны аҷкәынцәа цхыраара ҳәан иҳазнеит Гәдоуҭантәи Ақаҩба Герман и Дармава Гәыли. Ну, Ақаҩба ҷкәын ҳа дызлаҳдыруаз, ҳа дҳамаҳәын, рхатәы абџьар рыман инеит, Адармава икын снайперская винтовка, Ақаҩба пулемиот. Урҭ аннеи ҳарҭ акырӡа ҳаигәырӷьеит, избанзар аԥхьатәи аибашьраан абџьари аџьаԥҳани рзыҳәан даара уадаҩра ыҟан Мрагыларахьтәи афронт ахь. Ианнеи аҽны инаркны, абарҭ ҳааԥси-ҳаԥси ҳшьоит ҳәа анакәымкәа, аибашьцәа ҳаԥхьа илагылан, ишыжәдыруа, раԥхьа Мрагыларахьтәи афронт ахь аҷкәынцәа иҟаз зегьы, урыс иҳәоз авылазка ҳәаны, амҩақәа раҳкылсны, ԥхасҭа раҳҭон аколоннақәа иаауаз ақырҭцәа ацҳақәа аԥаажәон. Убраҟа Ҳашьҭахь игылан акәу, ҳаԥхьа игылан, абас абарҭ аҷкәынцәа рхы аадырԥшуа иалагеит, даара ауаа реигәырӷьартә. Абри арратә ҵара иалгахьоу раасҭагьы абас, ну, убри стратегиатә адыррақәа рыман, иџьоушьартә иҟан. Убри азы аамҭақәа ыҟан иҳаздымкылаӡакәа жәыларақәа аныӷәӷәалак, ақыҭа ианаҳцәалоз ыҟан, ақыҭа анаҳцәырблуаз ыҟан. Убра убасҟак ибзианы абарҭ аҷкәынцәа рхы аадырԥшуан, ақырҭуа аӷа диаҩжьны иҽӡаны аҩада аадышьҭны, нас амҩа рызкны ианыгьежьуазы даара ԥхасҭа ӷәӷәа рзыҟарҵон. Гәлиа ԥшьымз инарзынаԥшуа Мрагыларатәи афронт аҿы дыҟан. Иара аснаипертә винтовка иикыз ала аӷа ааха ӷәӷәа ииҭон. Мышкы иалагӡаны убас ргәы ҭиҟьеит, иахьтәаз рҭыԥ рыԥсахит, уаҳагь уахь имгьежьӡеит. Декабр анҵәамҭа азыҳәаны ахырӷәӷәарҭақәа рыҟаҵара ҳалагеит, ҳабжьгьы хәыҷкы хыԥхьаӡара ианацлагьы. Абрагьы иалукаартә иҟоуп абри Адармава аҽны еибашьышьа, избанзар, ҳарҭ ишаадыруа еиԥш, абри аснаипер винтовка даара автомат еиԥш еиқәырццакуа залахысӡом. Уи кылԥшны рхы иадырхәо бџьаруп. Мышкы 300 инеиҳаны дахьхысыз ыҟоуп. Уигьы ажәҩан ахь акәӡам, уа ирықәкны дхысуан. Абри ахырӷәӷәарҭа иҟаҳҵаз аҟынтәи дара уи аҽны ақырҭцәа зегьы, абри Мрагылара афронтқәа иҟаз зегьы-зегьы рҽеиҵыхны ажәылара ҟарҵеит. Ашьыжьымҭан ақырҭуа ира ажәылара ианалага момент инаркны, Гәлиа Дармава убри изы аҭыԥ алихит, снайпер изыҳәаны, ауаҩы иаԥхьа иааиуа ибо, дара ақырҭцәа иааиуа зегьы, иара имбакәа аӡәгьы ажәылара дызцомызт. 300-нтә инеиҳаны абри ашьыжь инаркны ахәылбыҽханӡа аснаиперски винтовкала аҽны ахысра ҟаиҵеит. Уи имацара иакәӡам, ихысқәаз зегьы ирацәан, аха ахәылбыҽха аԥшыхәцәа адырра злаҳарҭаз ала, 90-ҩык инареиҳаны ақырҭуа ир убраҵәҟьа иҭархан, ахәрақәа змазгьы ирацәан. Нас убри дара ақырҭцәа абри ахәылбыҽха ухс ианықәҵ, абри иахьӡырҵеит, Долина смерти иахьӡырҵан, абри ҳҿаԥхьа иахьтәаз дара ахырӷәӷәарҭа ҭыԥқәа ааныжьны, километрак бжаки рышьҭахь ицаны, ҽаџьара аҭыԥ ааныркылеит. Аибашьра анцоз имҩаԥысуаз ихадараз ажәыларақәа Дармаа аишьцәа аӡәы излахәымыз ыҟамызт. Ианҭынчразгьы дара ахырӷәӷәарҭақәа рҟны иҟан, аҽеиҭныԥсахларақәа раан ада. Зхы ахьакшьаз ззымдыруаз, згәы еибафаз Игор ианвартәи ажәылараан аҩадатәи Гәымсҭа ацҳа аҟны аӡы ирны нырцә ицаз дрылан. Игор Есыр блиндажкаҿ ҳцон, ҳаидтәалан, Вовиа, нас убас аҭшәарақәа хәыҷык иааӷәӷәахошәа ианыҟалалак, Вова усгьы дааин дааҳадгылан, Игори Лиони шәцеи иҳәон. Аҭыԥҭшәақәа ихьчеи ҳаздыруам, аха ҳдәықәиҵон, ҳаицәажәон. Убас аамҭа ыҟан, пятого наступления. Усҟан взвод егьи иааӡамызт. Абас 15-ҩык, 15-ҩык, убас усҟангьы 130-ҩык аҟынӡа ҳаҟазар ҟаларын. Инеит арҭ сҩызцәа акабардацәа, аҷкәынцәа еицны, Лиониа, уара ухьцо ҳцоит, рҳәеит. Уара, Гена, уара ухьцо са сцаӡом, говорю, сара аӡы сӡалар бзиа избаӡом, ахьҭа сакуеит. Ус иҳәоит, Ковиа ҷкәын Герман иашьеиҳабы акабардинцәа ицҵаны, абри Узабала иманы, 30-35-ҩык иманы, абас давалан ҵҟа длыбааит. Ҳара, Отырба Робик усҟан сакомандирс дсыман, Гагра дынхоит усҟан, убри иоуп иҭыган, убасҟан дҭаҳгеит. Убри Лиониа, Вова дааит, дҳацароуп, иҳәеит, ацара цәгьа ицаӡом, иҳәан. Отырба Робик убасҟан ҳаицны ҳҿынаҳхан, амост усҟан хьҭан, ашьашьафқәа ҳшәҵаны ҳцеит. Ацҳа ҳгеит, иахьӡ-ишәаны ацҳа зԥжәазгьы ҳаздырӡомызт. ацҳа ухыналого убри ԥжәаны иҟан. Ҳҷыгәӡа иаҳкит, хәыҷык аамҭа ианаҳга, ари аефир зегьы еиҿкааны иаҳдыруазма, Вова, нас, начать, мы свою задачу выполнили ҳәа аниҳәа аамышьҭахь, 10 минуҭкгьы мҵит, атанкқәа ҳәазаны по гречке иааин иҩаганы иаҳгәыдырҵеит. Ихьӡ ишәаны, аҷкәынцәа иҭахаз ҟалеит, уа Ҭраԥшь дҭахеит, уа Чичбери Ачба ҷкәын дҭахеит, уа иҭахаз хҩык-ԥшьҩык, Отрба Робикцәа цәгьала дырӷәӷәаны дырхәит. Абри ҳбаталион, абри народное ополчение ҳамаз, 5 аамышьҭахь хәыҷык аԥсабарақәа аныҟала аамышьҭахь, Владислав Григорьевич ус ҟаиҵеит, ауказ ҟаиҵеит, абра итәоу аҷкәынцәа хәыҷык абџьар рбахьеит, дынарбахьеит, аҽазыҟаҵара аҭахуп, наступление ҳәа. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыԥхьагылаҩцәа иреиуаз Игор Дармаа аибашьра раԥхьатәи аамҭақәа рзын иашьеиҳаб Витали напхгара зиҭоз агәыԥ далан. Витали уантәи данца, агәыԥ Владимир Начач деиҳабын. Ари агәыԥ абаталионқәа еиҿыркаауа ианалага, ажәыларатә баталион алырхит. Владимир Начач арратә прокурорс дҟарҵеит. Абаталион командаҟаҵаҩыс дарҭеит Фридон Аҩӡба. Арота аиҳабыс дыҟан Игор Дармаа, аштаб деиҳабын Закан Нанба. Аибашьра аҭоурых аҿы хашҭшьа змамкәан иаанхаз марттәи ажәылараан Фридон Аҩӡба ибаталион ирымаз адҵала ахырӷәӷәарҭақәа ҟарҵараны иахьыҟаз аҟынӡа изымнеиӡеит, ирацәаҩхеит ихәызи ишьызи. Игор ирота ақәшәеит даараӡа ишәарҭаз аҭагылазаашьа, цашьа ахьыҟамыз аҭыԥ аҿы аӷацәа рыкәшеит ԥыҭҩык арԥарцәа. Гәдоуҭа, Замостиански краи аҷкәынцәа ракәын еиҳарак иҟаз. Нас убра дагьалахәын Игор. Игор убра дыҟан командир роты. Убас аҭагылазаашьа ҟалеит. Уа иахакәымз џьара ҭшәарак аҿы ҳаҩналан, нас шьоук аанхар акәын уахьтәи аганаҿы. Абри абыржәы кладбище ахьыҟоу, абри апамятник аҿынӡа ҳнеит. Аха ҳамгьежьыр ԥсыхәа анимоу, ҳгьежьит, ус иааԥҵәаны, восьмой полк ала ҳкылсит. Уа ихәыз дҳаман, Ӡиӡариа ҷкәынак ишьапы хнаҵәан, танк ҳалахысын. Уи уа дҳаман, егьи нас ҳаибакеибашьҭуа абри восьмой полк аҿы ҳкылсын, ус еибаҳҳәеит, ҩнык ҳаицыҩналоит ҳәа. Хәынла акәымзи усгьы ҳанцоз ҳаицәыӡт, егьит, абас ҳасвиазгьы уиаҟара еиҿкааӡамызт. Убра ҳахькылсыз, убра Игорьгьы убра дкылст. Убра группак аҿы далан, нас. Уажәы еиҿкааны подразделениек ахы инаркны аҵыхәанӡа иҟоуп ҳәа узҳәаӡомызт. Ана гәыԥҩык, аратәи аротаҿы гәыԥҩык, аратәи аротаҿы абас убра икылсыз 10-ҩык, 15-ҩык рҿы убра Игорьгьы далан. Убри аҩны ҳаныҩнала ҳарҭ, аҩны ҳаҩналап, абри восьмой полк агәашә аԥхьаҵәҟьа акәын иара. Ҩн ҿыцшәа иаҿын, аҩбатәи аетаж аҿы дара ақырҭцәа ықәтәазаарын, ҳа иҳаздырӡомызт. Урҭ арахь Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы рпулемиотқәагьы рабџьаргьы зегьы уахь ирханы иқәтәан, нас ҳажәылара иацәшәон. Аха дара рашьҭахьала ҳа ҳнеины ҳаҩналт. Убасҟан Ковиа ҷкәынак Герман ҳәа дыҟан, Фридонгьы, Аҩӡбагьы, Алик Нанбагьы. Алик Нанба комиссарс дыҟан штурмовой группа. Ҳа ҳаҩналт аҩны, дара аҩны иҩнамлаӡакәа убас ирӡбит, изырӡбыз сыздыруам, аҩны иавсны дара Гәымсҭаҟа рхы рхын иҩны рҿанырха. Хахьанҭа пулемиотчикцәа ықәтәамзи, ихысратәы инеины ианнаҵала, урҭ рыхҩык ирызнак иршьит. Ҳарҭ урҭ зыршьызгьы ҳаздырӡом, нас аҩны ауадақәа абас иҟаҵаӡымызт, ашәқәа ҿаӡымызт, егьи абас блокқәа еиқәын акәын. Убра ҳахьыҩналаз, уа Аргәын Дима дыҟан, Хагәышь ҷкәынак дыҟан, Ковиа Бача, абри Виталик Дармава как раз дигәылан, Игорраа дыргәылан. Егьи абас ԥыҭҩык убра ҳаҩналт. Ҳаҩнахеит, одним словом. Нас шьоук ааин, уа иҩналошәа иалаган, урҭ ҳшьит, егьит, рабџьарқәа ҳгеит, анахь-арахь ус ҳаибарххо ҳақәын. Ари восьмой полкгьы группак уахь иҭалахьазаарын. Нас даргьы ишәеит рҳәеит, шәааи, ахысра ҳаҟәыҵп, ҳаицәажәап, егьип рҳәан. Нас ҳарҭгьы зыԥсы ҭаз дара ртәы аӡә дшьын, аха ҩыџьа иҩналт ҳа ҳахьыҩназ. Аӡә иԥсы ҭан. Нас ари дшәаҳҭоит, егьиуеит, ҳаҳҭқәа рахь ишәыргьежь, егьи ҳҳәан, ус ҳаицәажәошәа, нас рҳәеит, шәышәтәқәа шьоукы арахь иаангылааит, ҳарҭгьы шьоук шәыцҳҵоит аӡы шәыраанӡа ҳус еибаҳҳәа. Ҳанеиаанӡа даҽа ҷкәынакгьы, дара Замостянский край иатәыз, Шамба ҷкәынак, Шамба Сулҭан иҷкәын, Кукареко ҳәа ишьҭан, убри убра дҳақәшәт. Убри убра дҳақәшәан, нас Игор анахь даангылошәа аниба, саргьы уахь саангылоит, иҳәан, уигьы уахь дцеит. Март ажәылара раԥхьа иҳахьыз уи ауп, раԥхьа наступление рымҳәази, наступление, раԥхьа инахь ацҳа аганала уажәы Алда ҳлыбааит. Ҳанлыбаа, аӡы аҷкәынцәа аӡы иррхьан. Нас отбой рҳәеит. Отбой анырҳәа, ҳазҩуаз Папба ишьцәа ҩыџьа аӡә уа, нас амин ихабжәеит. Амин дахабжәан, иԥсҭазаара ихихт. Даҽаӡәы даанхан, уи дузихьӡан. Егьи Папбагьы, Славик, Славик, уи акыргьы днеит, ишьапқәа амнахт, акыргьы дыҟан, Гагра дынхон. Ну, хәба-фба шықәса ҵуан дыԥсижьҭеи. Уи аамышьҭахь, нас отбой анырҳәа, аҷкәынцәа ԥыҭҩык аҩныҟа ицазгьы ҟалеит. Иҟалеит, аха, ну, егьи нас Фридон шьымҭан дцеит, нахь аресторан аҿы акәын дштаб ахьыҟаз. Уа дцан, дааит, Камсик, иҟа ҳахь ицан, уаха ҳдәықәлоит, иҳәеит. Нас аҷкәынцәа усҟан телефон абаҟаз, ани абаҟаз, нас изаҳаз ааит, ихьӡаз ааит, ну, аҷкәынцәа ааит, ицәгьаӡам, уаха ҳдәықәлт. Ҳазегь хаз-хазы заданиақәа ҳаман, хаз-хазы ҳцеит. Игори, Дима, Камсик, Фридон, урҭ есны иҟан дара, есны они вместе были. Аҭахара аҵкысгьы еицәоу ахҭыс данақәшәа, Игор иааирԥшит ахаҵара ӷәӷәа. Даргьы ақырҭцәа ҭҟәаны ирыман аҟнытә, урҭ ргарц азын аишцәажәарақәа ианрылага, иҩызцәа, ирота иалаз арԥарацәа еиқәирхарц азын, иара аӷацәа шасыс ихы риҭеит. Роснефть аҟынӡа ҳдәықәлеит, нас Шьҭахьтәыла ҳхынҳәит. Шьҭахьтәыла ҳаныхынҳәа, Фридон дыршьит, Ковиа Герман, Алик Нанба даныршьа, аҩнаҿы ҳаркит убра. Шәнапы шьҭыхны шәҭыҵ, аҳәара иалагеит. Ма шәаҳшьоит, ма шәнапы шьҭыхны Аҟәа шәааҳгоит, шәҭаҳгоит, егьи шәацәымшәан, ма обмен ҟашәҵоит. Амала шәимбашьын, арахь шәааи, шәнапы шьҭыхны шәыбжьара шәа. Мамоу, сҳәеит саргьы, ҳазегьы мамоу ҳҳәеит. Ацәажәара ҳалагап ҳҳәеит. Ацәажәара ҳалагеит, дааит ицәажәоз. Заҟаҩы ҳала ибан, уахь шәахьцоз аминақәа ыҟоуп, уахь шәцар шәызегь шәыԥжәон, иҳәеит, аминақәа рыла. Аҭыԥ здыруа са шәызгоит, аха сара шәызгоит, нас саргьы сышәшьыр ҟалоит, сышәшьыр, чтоб меня не убили, шәышәтәы дааншәыжь, иҳәеит. Игор даанхеит. Даҳгеит, дҳаман, уа аҭыԥ ҳаирбан, ҳауишьҭит. Нас ани Игор уа дыҟамзи, нас Игор икәшеит рызегьы. Игор ихала даанхеит, аха нас Адгәыр Шамба, Ельмар Гәымала рҽыҵәахны иҟан. Абри ацәажәарақәа зегь нырба, ахысра шаҟәыҵыз ацәажәарақәа ур-ур ҳәа ҳачарақәа рҿы аибашьра аҟәыҵан, абас ҳаидгылт ақәырцәа ҳаргьы, ҳаидгылт. Уи рнырба ргәы рҭыжьны, џьара рыҽырҵәахны иааит, Игор идгылеит. Урҭгьы уа иаанхеит. В общем, Адгәыр Шамба дҳацны дцеит Игор. Нас аӡы ҳанҭал, шьҭа Игор арахь даагатәуп. Ус иасҳәеит Адгәыр, сара иҟасҵоит, иҳәеит. Уахь умцан, сҳәеит. Иара доушьҭ, автоматла ибӷа иадыргыланы дкы, ибзианы дхысуан. И абас обмен ҟаҵа. Уахь умцан, сҳәеит. Аиеи, издыруеит, уца, уца, всё, уца, хәыҷык дсыҵаҳәҳәеит иаргьы. Уахь данышьҭа, даргьы уахь ианца, ақырҭцәа дара-дарала аибашьра иалагеит, аицәҳара иалагеит. Иҟаҳҵаз закәи аӡәы иҳәеит. Изауҳашьҭи? Арҭ иршьқәаз бымбаӡои? Изауҳашьҭи? Егьырҭ, иҳәеит, иауҳашьҭзаат, ихәыҷқәоуп арҭ, ахәыҷқәа роуп ҳа зегьы, в основном, аҿар. И, в общем, абри аисра ианалага, арҭгьы иауҳашьҭӡом рҳәеит, и Игоргьы иршьит. Гена Чамагәагьы, урҭгьы ҳа ҳеиԥш абра иҭакны ирыман. Урҭ ҳа иҳаздырӡом ус шыҟаз. Ҳа ҳанца ашьҭахь, уара, шәа шәцоит, аха шәыцәгьара, урҭгьы жәгы, прицепом урҭгьы жәгы рҳәеит. Урҭгьы человек 27 ыҟан. Ну, где-то около 30 человек ҳаԥсы нхеит абас, ҳаурышьҭит. Сара саанхар акәын. Нас Игорь говорит, уара ухәыҷуп, уаангылеи, молодец, иҟоу зегьы бзиоуп, шьҭа, всё, теперь я иду. Шьҭа уара уца, са саанхоит, са сауишьҭит. Абас фырхаҵарыла иҭахаз Игор Дармаа аибашьра аламҭалаз ҿыц аҭаацәара даланагалан дыҟан. Марттәи ажәылараан аӷацәа гәымбыл џьбарала данҭадырха ашьҭахь, иара уи амза анҵәамҭазын аԥа длоуит иԥшәмаԥҳәыс Барцыцыԥҳа Гәыгәыча. Аишьцәа Дармаа усгьы жәыларак иагмызт, Мрагыларатәи афронт аҟынтәи игьежьыз Гулиагьы марттәи ажәылараан ахәра иоуит. Аишьцәа иҟаз рыԥшьгьы, аишьцәа хҩык-ԥшьҩык аҩны зҽыҵәахынгьы иҟаз ыҟан, уигьы ҳдыруан. Ҳарҭ рыԥшьгьы еизаны, уара, аӡәы акы ихьуеит рҳәома, аӡәы акы ихьуеит рҳәон. Аибашьра анцоз дара аишьцәа рыԥшьҩык еидгылон абас. Ну, еиҳабык еиԥш Виталик дырхылаԥшуан, усоуп. Аха уи ани иара ииҳәо анҭ иҟарҵозма? Иҟарҵаӡомызт. Ну, абри Лиалька, Лиалька ҳагьы дысгәалашәоит, потому что он, исбарҳәара, деилҟьан, иаҳа деилҟьан, ҳагьырҭгьы еилҟьан, аха ари абри ауаҩ изнеишьа идыруан. Нас ажәабжь иҳәон, дыхәмаруан, дыччон, абри, ну, егьырҭ аиҳабцәа, они более серьёзные были. Ну, ус иҟан. Ианалага, число 16-рак, 14 сыздыруам, убри инаркны, абри ацҳа Гәымсҭа ахахьтәи ацҳаҿы, убра ҳазегьы, абри Замасиански агруппа иҟаз, убра срыланагалт сара, убра саанхеит, убри инаркны, убри амш аҽны инаркны, убра ҳаицыҟан, асмена ҳанеиццоз ыҟан, нас ҳанеивнагылоз ыҟан, нас ҳаиқәшәаӡомызт, убри ҳаибадырт, Виталик аибашьра ҟаланӡагьы ус дыздыруан сара, ус аԥсуа хаҵа, аԥсуа ҷкәын иакәын згәы ӷәӷәаз, аԥсуа еилызкаауаз, иашьцәагьы убас рхы аадырԥшуан, аибашьраан ауп нас ҳарҭ еиҳарак ҳахьеибадыр, еибашьҩык иаҳасабала рхы бзианы иаадырԥшуан, ус аган иавало-аавало ус иҟарҵаӡомызт, рызегьы аӡәк еиԥш дара аишьцәа рыԥшьҩык еидгыланы, абри Аԥсны ашәарҭа аныҟала, абџьар шьҭырхит, иҳавагылан, ҳрывагылан, абас рхы бзианы иаадырԥшуан, ус рхы ԥхьаркуа ҟарҵомызт. Игор дахьыҟаз рыздырӡомызт. Зыԥсы ҭаны иҟаз аишьцәа рыхҩыкгьы алахәын аҵыхәтәантәи Аԥсны ахақәиҭтәразын ажәылара. Џьуби иҭаацәа иҳәон аҩны уаангыл ҳәа, аха иашьцәа анца, дрышьҭалан дцеит иаргьы. Ахәра ӷәӷәа иоуит сентиабр 22 рзын. Уи изхымгакәа аиааира ҩымш шагыз, амза 28 рзын Афонтәи агоспиталь аҟны иԥсҭазаара далҵит. Гулигьы Ака Арӡынба дзыԥхьагылаз Хәланырхәаа рбаталион даланы Аҟәа ахақәиҭтәра далахәын. Уаҟа даҽазныкгьы ахәра иоуит иара. Џьуби аҷкәын абри иашьцәа есымша дысрывагыландаз, сраҵамхандаз, абарҭ рыпату хысымҽындаз дара ахьцо, абри ҳара џьара ҳцоны, абри ажәылара анҳамаз, иаргьы дҳавагылан, егьи днеиуан. Убас дзаҿыз ахәра ӷәӷәа иоут, иамуӡеит, мчыбжьык, жәамшгьы дымнеит. Ааи, Афон абольница дыԥсит. Сара абри март азы ҳанас, резерв абра аҵҟа ҳтәан ҳарҭ, резерв ҳәа. 14 март азы ҳа, сиӡба Џьуби дааит, Афон иааргеит, абас иҳәеит, еилаҟәаҟәа иааргеит ҳәа ус иҳәеит. Иаразнак нас Афон ҩахьа агоспиталь аҿы сҩеит, ихы-иҿагьы рызегьы осколок даганы дыҟан са сиӡба, контузиагьы ихьын дыҟан. Гулик. Санҩеи нас анҭ цәгьала иқәын, ари даангылозма, сшьапы сагоит иҳәеит, егьызбом, аха снапы кны иаҳан. Убра исықәшәоит аиҭа сиӡба Игоргьы, нан Баликгьы, Ақәиба Германгьы. Анҭ ахәцәагьы иааргеит аҳан, уи нас Раԥхьатәи уаха ианыгьежьызоуп са исҳәо абыржәы. Ашьҭахь абра исыманы сааит аҩны, аҩны ҳҩеин, акы инацҳаит, иҽааиҭеикит сеиҵбы Игор, иҽеиҭеикит. Ара амҩаҿ ҳзааиуаз Герман Ақәиба, сыхәыҷқәа рҿы сааншәыжь, шәа шәааиаанӡа сыхәыҷқәа рҿы сыҟазаауеит, иҳәан, уа дааныжьны, Ҟәланырхәа ҳҩеины, уаагьы нас Ҟәланырхәагьы абас сааҭыбжак аҟароуп. Ари Лиала иуӡо, Лиала ҳәа нас Гулик сшәыцны сцоит ҳәа далагеит. Арахь ахьаақәа иман, нас ихы кыткатуа, нас иубаратәы иҟан, иахьагьы хәыҷык дзеиқәшәамыз иубаратәы иҟан. Аха уи даанҳажьы, ҳарҭ, Аликгьы, саргьы, Игоргьы, ара Герман иҽҳаит, Герман даашьҭаҳхын, уи 15 март азы ҳауп. Абри шьыбжьон еиԥш, Герман даашьҭыхны, иҩаганы сара ҩахьхьи абыржәы пост ГАИ ҳәа иахьашьҭоу Ешыра, убра иаансыжьт, уа нас аблиндаж, рблиндаж акәын ихалаз. Уи аҵыхәтәан Џьуби сасҿы акәын, ҳбаталион аҿы акәын дахьааз уи. Ари Гулик уи Ҟәланырхәаа рбаталион ашҟа дыҟан. Сысҿы длеит, аха иҽсимырбаӡеит иара. Абри амашьынақәа ааины ақәтәара иаҿын, водительски иҟаз дара Нқәабуп. Нқәаб аус еицыруан, ани иакәын изгоз. Нас иара иҽсмырбаӡакәа амашьына дақәтәеит, ари Иастреб ҳәа ишьҭоуп иара Нқәаб, нас усоуп иара зегьы дагьзырдыруа. Уара, иҳәеит, Џьуби дааины амашьына иҽыҵәахны дақәтәеит, иҳәеит. Снеин амашьына ашьҭахьала снеин, нас ауаа реидкылара саҿымзи. Абас аугол аҿы иҽыҵәахны дтәан, амашьына акузов аҿы. Даасыхәаԥшт, аха саргьы егьсымҳәаӡеит. Исҳәозеи, иуҳәаран иҟеи? Игәы иаахәеит саргьы ахьысымҳәоз убасҟан. Дара арҭ учхоз ашҟа ицеит, иақәшәеит нас уахь. Сара абри Новый район, Ветерок, уахь сақәшәеит нас. Сақәшәеит ҳахьӡуп нас, џьоук арахь ишьҭуан, џьоук арахь ишьҭуан, нас ауаа ахаҭаҟаз ҳәа. Сара ротак сыманы ҳахьлакәын сзыҟаз. Убри 22 сентября. Убасҟан ауп иара Џьубигьы ӷәӷәаны дхәын. Снайперла, снайпер ауп. Абас игәчам, абри ҟатарала игәчам. Аҟәа ҳанҩеи, Красный мост ҳанҩеи, убра Сергеи Дбар рыцҳа иԥсаҭа бзиахааит, убра ҳаиқәшәеит, уи 27-го. Чамагәуа Зурик, уи нас сбаталион аҿы акәымзи, арота ахьааз, убри арота Арызтәи амшын аҟәарала иҩеиуан. Проспект Мира акәу, убри анаҩсан иҟоу улицақәа убри ала иҩеиуан, убра ҳаиқәшәеит, убри Зурик иоуп исазҳәоз, са Џьуби абас мчыбжьык аԥхьа дырхәит, аха дцәажәон, егьиуан, зегьы хар имаӡам, егьиӡам, уброуп са иахьсаҳаз. Иара уброуп иара акагьы иахьсеиҳәаз, ари Гуликгьы 27-го, абри Совмин ааигәара, 27 сентября, убригьы убра дырхәит. Ишьапы хәуп, аха ус, нас, егьыс уаҳа хьаа имаӡам, егьиӡам ҳәа. Убасҟан нас иара скорая помощь данааргоз, иара абрахь данааргоз, Марина Таниаԥҳа ҳәа дыҟан рыцҳа, машьынак ала еицааргеит. Ара Гәдоуҭаҟа дызиашаз дааргеит. Иааргеит. Ара Гәдоуҭа ианаарга, нас Марина рыцҳа лыԥсҭазаара далҵхьан. 28-го шьымҭан сааит Афон, Афонда Џьуби дахьышьҭаз сааин. Имԥсуа дубар думдыруеи, са, нас, амилициа аус зухьан ирацәаны, санеиҿаԥшы, хара изымнеиуаз иакәыз збеит. Ашьҭахь сааҳәны сҩеин Аҟәа. Аҷкәынцәа ирасҳәеит, Чамагәуа Зурик раагьы, нас ари ҳулица аҿынтәгьы аҷкәынцәа рацәаны иҟан. Сара сымгьежьыр ҟалаӡом, сҳәеит, ари уаха дхыҵӡом. Абас ҳәа. Арахь сгьежьит са Аҟәантәи. Иауха асааҭ 8 рзы ҳәа ҭынчхеит. Зыԥсадгьыл ахақәиҭразын зхы иамеигӡоз аишьцәа Дармаа еибга-изҩыда изалымҵит аибашьра. Џьуба дҭахеит, Гәлиа дхәын. Игор усгьы хабарда дыбжьаӡны дыҟан. Абҵарамзазын марттәи ажәылараан иҭахаз анышә иахьамадаз Витали иԥшааит иашьа иԥсыбаҩ. Нас агәыӷра сыман, зегь акоуп агәыӷра. Уажәшьҭа нас агәыӷра усҟанҵәҟьа, уажәшьҭа ноиабр азыҳәа, 93 шықәса рзыҳәа, уажәшьҭа ауаҩы дубаанӡа агәыӷра умоуп, усоуп изыҟоу аԥсҭазаараҿы. Амашьына абас ҳаԥхьа хҩык ақәҵаны ирыманы илеиуан. Излеиуаз санынаԥш, асвитер збеит. Асвитер нас иалукаауашәа иҟан иара, абарҭ италианский свитершәа иҟан иара, нас иара аҟаԥшьи абра аеҵәа, ахәдаҿы аеҵәа, абас аҟаԥшь абра, нас иалукаауа иҟан асвитер анызба, иамуӡари абри? Иара иакәхарымашь ҳәа убас, нас. Ашьҭахь ари Пагава Лиала ҳәа дыҟан. Лыԥсҭазаара далҵхьеит, рыцҳа, медсестрамзи егьымзи. Вова Начач егьи инеин игәарҭон. Иара иакәхеит. Нас ахозяйка Берлин сышныҟан уа иҟоу абасоуп сҳәеит. Убасҟан иара данаабоз, Игор данаабоз, Џьуба 40 мшы ыҟан. Зыԥсадгьыли зыжәлари ахьчара анырҭахха, урҭ акрыфарҳәа ишәаны аӷа иҿагылаз аишьцәа Дармаа ауаҩы дызҿыԥшыша ҭаацәараны иаанхоит. Игори Џьубеи рыԥсадгьыл ахақәиҭра рхы ахнырҵеит. Гәлиа аибашьраан иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны ихьыз ачымазара иԥсҭазаараҿы ахнаҵәеит 2014 шықәсазын. Иашҭаҿы ирызҳауеит ҩыџьа иԥацәа. Дара макьана ихәыҷқәоуп, аха аспорт бзиа ирбоит, уи азҟазоуп. Аишьцәа реиҵбы Џьубеи аҭаацәара даламлаӡакәа дҭахеит. Витали хҩык аԥацәа драбуп. Иԥа аиҳабы дҭаацәароуп, изҳауеит аҩнаҭа зырлашо аҵеи хәыҷы. Дармаа шьала ишеибашьцәоу ҩашьаӡом. Витали иҷкәын агәыбжьанытә дцеит Донецкҟа деибашьырц азын. Аибашьра ашьҭахь ииз Витали иҷкәын аиҵбы зышьҭа нымхакәан иҭахаз иашьа Џьубеи ихьӡ ихьӡуп. Агәыбжьанытәи академиа дҭан, Московская общевойсковая командная академиа. Третий курс дызтәаз ателефон иаст, аҷкәынцәа ыҟаӡам, Ашуба ҷкәынак ари, Шергелиа Руслан ҳәа дыҟан, рыцҳа, иԥсҭазаара далҵхьеит ҳәа саҳаит. Убри ихәыҷи хҩыкны рҽааидыркылан, Донецкҟа ицеит. Сара џьаргьы сымцаӡеит, сцапгьы, сцап акәӡам, ахозяйка, уара унеиҭаҵ лҳәеит, џьаргьы сеиҭаҵӡом сҳәеит. Дцеит, дцеит, всё. Абра жәаха снак ҳаибабон иҷкәын, иашьа ихьӡ ихьӡуп. Иҷкәын аиҵбы, аиҵбы, по-моему, аиҵбы. Абри абас изыҟоуҵеи ҳәа сиазҵаан. Уара иԥҳәыс дыҟамзи, иҭаацәа ыҟамзи, ихәыҷқәа ыҟамзи, абри хәыҷ ихьӡ ала ҳгәалашәап ҳәа абас ихьӡ ихҳәеит ҳәа абас иҳәеит. Аибашьра ҳазлеиааи, аибашьра ҳаиднакылеит ҳарҭ. Егьыс нас Владислав иахәԥша, Владислав иԥсаҭа бзиахааит, усҟан нас уи Анцәа даҳзааишьҭ ҳәа са исыԥхьаӡоит, ԥааимбар ԥырҟьаны, убас цырҟьаны, нас аԥааимбар цырҟьа ҳәа иҟоуми, убасшәоуп изыҟалаз. Владислав икәша-мыкәша ирацәаны иаҳа адгылара ҟалеит. Иара убри убасҟан, иара Владислав дыҟамызҭгьы, аибашьра дара алагаргьы, уи аибашьра изатяжной ихон, ҳаиҿызкаауаз ҳәа сара усҟантәи аамҭазы аҳ уаҩ дызбаӡом. Аишьцәа ԥшьҩык Дармаа рыжәлар реиқәырхареи рыԥсадгьыл аӷа иҟынтәи ахақәиҭтәразын ирылшоз акала рхы иамеигӡеит. Фырхаҵарыла иҭахаз Игор Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵоуп. Егьырҭ, Виталигьы, Гәлигьы, Џьубигьы иранашьоуп Леон иорден. Абарҭ аишьцәа реиԥш ҳаԥсадгьыли ҳажәлари ашәарҭа ианҭагыла, иахьзыхәҭаз игылаз ирыбзоуроуп ҳара иахьатәи ҳхақәиҭра. Уи иахҭынҵоу аԥсыцқьақәа рыхьӡ еиҵагылоу абиԥарақәа рымадароуп иаҳгәалԥшьо ҳара аринахысгьы.